Bengithanda ukuya ekhaya kodwa kungavumi, angazi bekwenzekani. Bengimkhumbula kodwa kungavumi nami angazi. Unosibonolo hakubatla ho bua maka. Wa tseba ntho ena ne ka re ke ntho a ulo wa hore mohlomong itse re mo falejwe a ska hlola a nyamalale le lefatshe a ska hlola a bona le ka mohla o le mong. Ke ne ke sa iketse ke ne ke rata empa ho sa etseng. Ara nayo lo yokuthi uhlale apha 29 years ungazi ekhaya akukho into nencedileyo apho uhlala kwakho apha. Ayikho. Ubungasikhumbula? Engenikhumbula. Njani ungazi ungafoni. Ubuyazi utata nomnye bebengasebenzi. Ukuthi thina sitya ntoni sinxiba ntoni babe siqhele uthengelwa ngowezo zinto.